Makgulong A Matala. Hako leboe wena moshaneso metsotso ke mehlano ona jwale ka morao hora ya borobonga ya o dumedisang ke thuso Motaung momamedi dumela o tla ba le nna o tla ona jwale o fihlela ko kopanya le moruti Lefu Maine khotso motsotsong ona hona le monna ya seng a tswile re jwale ke ilo sebeletsa bana ba ka hona le mme ya seng a tswile ya reng nna ke a sebetsa ke sebeletsa bana ba ka ke sebeletsa lelapa la ka modimo ha hlonolofatse lelapa lena a hlonolofatse le mosebetsi ona monna ya tswang hoseng wa tseba gore ha o tswile ka meso ntho tsa o di tsamaya tjena ha o tsoa ka meso ntho tsa o di tsamaya tjena ke a o jwetsa tsoa e sale ka nako tsoa e sale ka meso sebeletse lapa la ha o itshebeletse mmoho le wena modimo a o hlonolofatse ha o kgomo ya boroko hona jwale a o kgomo ya boroko hona jwale motho e motle re ko bolelle nako nngwe ha ho ba thata ke hona ha ntho di loka o tsho jwalo ngwana Mosotho o re ha o ba boima ke hona ha ntho di loka ha o ba thata ke hona ha ntho di loka tsoa o iketsetse lefatshe lena a se la malomao lefatshe lena se la nkgonao lefatshe lena se la mmao lefatshe lena se la ntatamolao tsoa o iketsetse ema o iketsetse phahama o iketsetse a se la malomao lefatshe lena a se la rakgadi ao fatshe lena a se la mmangwana ao fatshe lena tsoa metsotso e 15 ka morao hora ya borobong fatshe lena se la ba sene o mo sebeletsang tsoa ngwana mme tsoa o iketsetse tloela go lla ka gore go thata ke mang a itseng o tla ba bonolo ke mang a itseng o tla fumana dintho tloela go lla ka gore go thata tloela go lla ka gore go boima tsoa ntwa ya lwana ha o le lesole raoa lesole ntwa ya lwana le hlomele bohle dira ke tsena dira tseo e leng tlala dira tseo e leng bofuma le tlhokego ya mosebetsi raoa jwalo ka lesole ha se a malomao mona ha se ha malomao lefatsheng mona dula ntse o lla jwalo ka mathata o tla tshediswa ke dikatse dula ntse o lla jwalo ka mathata o dula ntse o lla gore go boima o sa phaphame o sa tsoa raoa lesole ntwa ya lwana hlomela ntwa ya lwana seraki sena se o shebile raoa lesole dula ntse o lla jwalo dula o ntse o lla jwalo ho thata ho boima ho jwang o tla tshediswa ke dikatse ha be o kila bona katse a etswa o seng e re mahlo
ere mahlo ere loto ere molomo o tla tshediswa ke dikatse ke a o jwetsa meokgo ya ntse e theowa moo o lla ka gore go thata o boima o tla phumulwa meokgo eo ke dikatse ha ke a tlela lefatsheng mona go tla tshediswa ke dikatse ha ke a tlela lefatsheng mona o tla phumulwa meokgo ke dikatse ha ke a tlela lefatsheng mona gore katse ntshe leleme e phumula meokgo yaka le kgale raowa lesole ntwa ya lwana metsotso e 19 ka morago go ra ya borobonga lenaneo le matla lena ke la Makgulong A Matala lenaneo lena le o phamisang seng hona ke la Makgulong A Matala lenaneo lena le reng o eme ke la Makgulong A Matala lenaneo lena le reng ema ke nako hona jwale ke la Makgulong A Matala tloela ntho tse ngata tloela ho lla ka bonyeo le bonyeo raowa lesole ntwa ya lwana hlomela lesole ntwa ya lwana no lle ka mathata no o lle ka gore ho boima o ena le bana o ena le mofumadi o ena le ntlo le wena ka boena o ntse o phela o ena le ditlhoko tsa hao o tsamaise mathata ka pele o tsamaise maima ka pele o tsamaise boima ka pele ke a o jwetsa o tla tshediswa ke dikatse a wa tlela lefatsheng mona o tla tshediswa ke bongao wa tlela lefatsheng mona o tla tshediswa ke bongao o tla tshediswa ke tsona e tlabe e o binele sefela katse e re ngao e o binela sefela o ntse wena o ntse o lla gore ha o besa pineng eo ha e le gore o bina bese sefeleng seo o ntse gore mathata go bema yona ne re ngao wena o ntse gore go bema go thata e bina le wena katse ke ya mabenkeleng kgotso tshebeletso e ratwang Lesedi FM ha ke leboe maponesa a ileng a kena dibakeng tse fapaneng a tshwara dinokwane ke a leboa le entse mosebetsi o motle ha ke leboe maponesa a ileng a kena le metsane mo re dulang teng mme ba tshwara barekisi ba dithethefatsi le entse mosebetsi o motle ratang Afrika Borwa phamisang Afrika Borwa tlotlang naha ena ya Afrika Borwa motho e motle ha o rata naha ya hao o rata lefatshe le o phelang ho lona o keke wa dumela hore bana ba lefatshe leo ba sengwe ke dithethefatsi o keke wa dumela hore bana ba lefatshe leo ba fele ka baka la dithethefatsi ke rata hore ka jeno modimo o hlononofatse mong le mong ya leng kgatlanong le dithethefatsi e mong le mong ya leng kgatlanong le dithethefatsi le botlokotsebe bo bakwang ke dithethefatsi re keke ra ba le dintho tse ntle kwano Afrika Borwa ka baka la dithethefatsi re keke ra bona ntho tse ntle kwano lapeng Afrika Borwa lefatsheng lena la bontata rona ka baka la dithethefatsi e utlwile ka bo Bethlehem maponesana a kena a fumane dithethefatsi Qwaqwa ba ile ba kena ba fumana dithethefatsi Harrismith ba kene ba fumana dithethefatsi bo Mrathisile sebetsang ka matla le rate Afrika Borwa phamise naha ena le lwantshe dithethefatsi ke utlwile ba kene le ka bo Hillbrow maponesa ba etsa mosebetsi o moholo
ratang naha ya lona. Ratang naha ya lona. Le tshwana le banna bale ba Singapore. Bale ba Singapore. Ba ratang naha ya habo bona. O keke wa fumana o le ditshila mo o keke wa kopana le ditshila. Ya rekisang dithethefatsi. Singapore mo hloile. Ebile mo tshwela ka mathe Singapore. Ai matle hobane ke mmolai wa bokamoso ba naha eo. Le rona ha re ka ba jwalo re ka hlola moleko ona wa dithethefatsi o qetileng bana ba rona. Tshebeletso e ratwang. Lesedi FM. Bekeng e shweleng re ile ra bua ka moo phokojwe e ithutileng tau ka teng. Ra o fa pale ya phokojwe ha ne qoqa le mmutlanyana. Moo re neng re shebile teng re ne re shebile taba e bohloko e etsahalang lefatshe ka bophara le kwano Afrika Borwa moo re phelang teng. Ho ipolaya. Qeta ka bophelo ba hao. E leng ntho e bohloko haholo. O ile wa utlwa ka moo batswadi ba neng ba bua ka teng. Mohlomong kajeno re tla ke re utlwe le ha bana ba bua. Ka be re utlwe le ha motho yena ka boyena ya ileng a leka hore na o tla reng. Mommamedi re tswela pele ka taba ena ya maikutlo a leng tlasa kgatello. Re kena teng hape ka jeno maikutlong ana a etsang hore motho e mong a ba kene ka hara leraba la dithethefatsi ka baka la maikutlo a leng ka hara kgatello. Motho e mong hona jwale pitsa nkgo ya hae ya khalifo e tletse ebile e a phuphuma. Hona le motho ke buang le yena hona jwale. Nkgo ya hae ya khalifo e tletse ebile ya phuphuma. Menkgo ena ya khalifo ya motho e mong le mong a nang le yona ha se e tletse ebile e phuphuma. Le ho ipolaya ho bonolo, le ho bolaya motho e mong ho bonolo hobane nkgo ena e tshelang khalifo e se e tletse haholo. Motho e motle, motho e mong o nka qeto ya ho kgaola ditshiu tsa bophelo ba hae ka baka la khalifo e leng ka hare ho yena. Hobane ha nkgo ena ya khalifo e se e tletse ebile e phuphuma, ha o sana hore o tla ithiba. O kile wa bona noka ya senqu ha e phuphuma mabopo, ha e sa qeka le ho qeka, ha ona hore o tla ithiba. Ha noka ya senqu e sa e phuphuma mabopo ana, ha ona motho ya kgonang ho ithiba. Ho jwalo ka nkgo ya khalifo ya motho e mong le mong a nang le yona, ha e ka tlala haholo ha ithibe. Metsotso e 25 pele ho hora ya 10 ke Sontaha, lenaneo ke Makgulong A Matala.
mme tshebeletso ke Lesedi FM ha ona lenaneo le leng le leholo jwalo ka lenaneo lena ha ona lenaneo le tshwanang le lenaneo lena ditshebeletsong tsena kaofela ha leyo pale ya phokojwe le tau le mmutlanyana o utlwile fela mona mme o tla iqetela hona mona ho Lesedi FM. Ya thaba ha ke utlwa hore o reka mananewana ka tsela e mmakatsang ke a leboha o le reka o tla le bapala tsatsi le leng lenaneo lena momamedi mo hle ha o le lesia ke kena California eo re na le yona a ko bone ka Kimberley batho ba phelang ka kgalefo ba entseng ba bolaile motho ba mmolaela dieta tsa hae ba bolaile khore monna ya le modimo 36 ba mmolaela dieta tsa hae ba mmolaya o shwile o tla ba bolokwa neng o bolaelwa dieta tsa hae o bolawa ke motho ya tletseng kgalefo o bolawa ke batho ba tletseng kgalefo ba re ba mo hlabile mmele ona ka makgetlo motho ya o hlabang ka makgetlo mangata o halefile nkgo ya hae ya kgalefo ya phuphuma ke kgalefo ena o tsekiswa fela dieta tsa hae kwano lapeng ha borona Afrika Borwa motho ya tletseng kgalefo o tshesa dilori hobane ona le kgalefo eo leng ya hae e tsejwang ke yena ha nahane le o nahana hore jwale o tshesa mosebetsi ha nahane le o nahana hore jwale o etsa hore mesebetsi fele hobane se leng ka hare ho yena se leng ka nkgong ena ya hae se a phuphuma metse phuphuma kgalefo le tshenyo metsotso e 22 ho leba horeng ya 10 momamedi ha o le leseya dipersente tse 100 tsa ditlhoko tsa hao o a di etsetswa ha o le leseya persente tse 100 tsa ditlhoko tse leng tsa hao hona le batho ba o etsetsang tsona ba o fepa ba o hlapisa ba o bapadisa ba tsheha le wena ba o ruta puo ba o leira ba o phumula kore persente tsena kaofela tse 100 hona le batho ba o etsetsang tsona ba o etsetsa ntho ye nngwe le nngwe yeo e hlokang jwale nako nngwe ntho ena yona re etsetswang ka persente tse 100 motho e mongwe o hola le yona ntho ena a be le tebello ya hore le ha sa le moholo o tlameha ho etsetswa jwalo kana etsetswa e le leseya re batla batho ba bang ba fihlele ditlhoko tsa rona le ha se re hodile ka nako yeno re ba le kelello yena ke tla utswa lentswe la sekgowa ya entitlement hore motho enwa batho bana ba tlameile hore ba nketsetse ntho ena ba ratang kapa ba sa rate ha ke tsebe hore na ka jeno nanao la Makgulong A Matala le bua le mang metsotso e 20 ho leba horeng ya 10 ha ke tsebe ka jeno lenaneo lena le bua le mang a kontumelle hle hore ke tle ke fete ka mona ka mabenkele tshebeletso e ratwang Lesedi FM motho e motle ho na le motho ya jwalo yo nkgo ena ya hae jwale ka nako eo a bonang hore
batho bana ha ba nketsetse ka ho ya ka ditlhoko tsa ka e be nkgo ena ya hae e tlala khalefo e be nkgo ena e tlala khalefo re ipela ditebello tseo re lebellang gore batho ba bang ba re etsetse tsona le tseo ba kekeng ba kgona ho di fihlella empa rona re ipehela tsona ha o le lesea o no etsetswa ntho e nngwe le e nngwe yeo e batlang le ha o lla o no thudiswa le ha o robetse batho ba ne ba bolela gore lesea le robetse le seke la etsa lerata o tla tsosa ngwana o no etsetswa ntho e nngwe le e nngwe ho na le batho ba bang ba holang jwalo a hole ka tebello ya hore o tla etsetswa ntho e nngwe le e nngwe a be le ditebello tseo a hopolang gore batho ba bang ba tlameha hore ba di fihlele kapa ba di fihlelle le ho mo kgotsofatsa ha ntho tseo di sa etsahale nkgo ya hae ya khalefo e a tlala ho na le ngwana a so ka sebetsa le ho sebetsa a so ka etseng a re ngo motswadi wa nna ke tla ipolaya a mo tshosang ka hore ke tla ipolaya a mo tshosang ka hore ke tla nka bophelo ba ka ba tjho jwalo ha o re nka bophelo tla bo nka o le mang wena wa ipolaya ho na le ngwana ya tjhong jwalo ho mmae ho na le ngwana ya tjhong jwalo ho ntatae hobane jwale pizza yena ya hae ya khalefo e tletse nako nngwe ke ka tsela yeo le wena jwalo ka ausi jwalo ka mmae jwalo ka nkgonae o mo tshwereng ka teng o mo tshwere hampe o mo tshwere hampe e ka re wa loya o sa loye o loya ka dipuo o loya ka mantswe o loya ka mahlo o loya ka diketso o loya ka tsela o tsamang ka yona o loya ka tsela o mo fang dijo ka yona ho na le ntho e jwalo gore wena nkgo ya hao e tletseng khalefo o ifitisetsa ngwaneng nkgo ya hao e tletseng khalefo o ifitisetsa ngwaneng o tletseng nkgo ya khalefo ya botsie mokopu ya dinkankane ya dikgo ya dinoa jwale ka baka la nkgo ena ya hao e tletseng khalefo ya dinoa e tletseng khalefo ya dinkankane e tletseng khalefo ya bohlanya ba dipere o fitisetsa khalefo ena ya hao ngwaneng hobane jwale o so le khalefonyane ya bohlanya ba diphoofolo o kile wa bona ntja tsena tseo fumana hore ho ya entwa le matsatsing ana ntja di entelwa bohlanya ntja o qetela o so na le khalefo e jwalo e kopaneng mme ha khalefo e se e le jwalo ha ona motho a tla ithiba motho e motle wa tseba re nako nngwe bophelong mona mo teng batho ba bangata kana ba ipolayang e ba khalefo e tlalang ka hara nkgo ena yeo modimo re fileng yona nkgo ya khalefo e sa tlamehang ho tlala le hanyane fela ke a leboha tsatso ke a leboha seithati wa lesesa amen thuso motaung ngwana Hendrik se ke a leboha what a glory to God I say glory to the living God malefetsane ke a leboha le wena Lizi ke a leboha o seng hona ngwana Ntsokolo ha o dumellana le nna hore ha khalefo e se itletse nkgo haholo le motho ya rapelang o ya ipolaya e le moruti ya rapela o tlo ho thwe moruting eo o ipolaile hobane nkgo ena ya hae e ne se itletse khalefo haholo
mme kgalefo ena e ne se tletse go no seo sena gore mang kapa mang a ka ithiba e ne se e phophoma haholo ntho e nngwe hape eo ke kopang go tla go yona pele ke lata maine gona jwale ke kgalefo mosebetsing motho mongwe qetela a se a tlatsitse nkgo ya hae kgalefo mosebetsing hobane a ena le ditebello tse fosahetseng mosebetsing hobane a ena le ditebello tse wa nahanang hore mosebetsing tshwantse ba mo etsetse tsona hobane a ena le tebello ya hore mosebetsing ditlhoko tsa hae tshwantse mosebetsi o di fihlelle le khale ngwaneso le khale ona teng moo ke a pheta hape mosebetsing a se hankgonao ona moo mosebetsing a se ha malomao ona mono a se ha mmangwanao a se ha rrangwanao go na le batho ba bang ba lebellang dintho tse etsang gore ba be ba qetelle motho a ipolaile gobane o lebelletse dintho tseo a kekeng a kgona go di fihlela le yena o di lebelletse gore di etswe go yena tebello e jwalo e phophomang jwalo o tla e bona kae ha mommamedi le serurubele se kile sa tantsha sa qoqopela sa tantsha sa qoqopela ka pela senqanqane se lebelletse gore senqanqane se tla se tholetsa se re tsamaya serurubele rurubela o bo rurubele serurubele rurubela bela ruru wena serurubele o rurubele o bo re bela bolo o le serurubele sa mma serurubele sa nkgonoma serurubele ntatemolo serurubele o ile o kopana le nkgonoma serurubele a ile o tsamaya le malome ya serurubele a re bela ruru ha o sheba ona jwale metsotso ke ena ke robompele hora ya 10 e re ke nke mabenkele ha Tshebeletso e ratwang le Sedi FM. o mothemotle sa dantsha serurubele sa jaiva serurubele sa otla qomo serurubele sa takalatsa serurubele sa re ruru sa re roro sa re rara serurubele sa re bele ruru he batho kana kwenu se tantsha jwalo se otla qomo jwalo he gaga serurubele he wena serurubele aha ya ba senqanqane se shebile sa re leme fela theqe sa re thaqa sa re toqo sa kwenya serurubele sena se lebelletse sona gore jwale mo ntse se etsa mehlolo yeno se tla phamiswa senqanqane le sona ka manalana sona a plati se tla phaphama sope diatla sa hana senqanqane sa re fela le lemeta sa re ja sa lahlela kwana sena nako mona go jwalo bophelong serubele se ne se lebelletse gore ka masibana a matle ana a tsona ka maphio ana a matle phaka phiqing gape fetela kwana wa fela ka go jwalo bophelong ba batho ba bang o lebella dintho tse wa nanang gore yena tshwantse di mo fihlele ha mang lefatsheng la mang mosebetsing wa mang ka nako mang ha mang ho na le batho ba jwalo ba nanang gore motho o tla leirua ka ditebello tse boima tse wa di batlang yena ke le bongwaneso ka mo ka rammolutsi abna mofokeng a re motaung jwale monna a khona a jwale o re fa ditaba o e beya ka hara letso ke a o bolella momamedi ha kgalefo ya e ka phophoma haholo wa ba le ditebello tseo batho ba bang ba hlolang o di fihlela o qetela o se hore o a ipolaya ho na le ngwana ya na le ntebello hore mma e tshwantsa mo rekele teiki ya 5,000 a mo rekele teiki ya 10,000 khore ngwana ona o batla ho tsama mabenkeleng a phahameng
a ba tshepise mma o rena o tla ipolaya. Ke tlo bula hape re ke re tlo bua ka bona bothata bona ba ipolaya. Empa pele ntho e nngwe e ke batlang go khutlela go yona ke ena ya Phokojwe ile ya ithuta tau ya itseba ka hohle ya itseba ka le ke kopa hore le businessing le kgwebong motho o tlo kena le yena kgwebo ithute motho ena hore na ke motho ya jwang ke a o kopa mo shebisise o mo tseba hore ke motho ya jwang nako nngwe la o hira motho a tlo o sebeletsa mo shebe mo phenyekolle o tsebe hore na ke motho ya jwang o mo tsebe o tshwane le Phokojwe e ileng ya phenyekolla hore e tsebe hore motho ena ke motho ya jwang la o le moruti o ruta motho e mong hore yena o tla tshwara phuthego ya ka kae mo shebe moruti yona o mo tsebe ke motho ya jwang o sane a ska tloa fetoa wa utlwa ba se ba re phuthego ya o ile e se le yena a tsamaisang phuthego ya hao bo qetelle o re jwale ke a ipolaya ha ke ka tseba hore motho ena o tjena Salomone o re fa dikeletso ka nako tsohle ka jeno mo mamedi ke kopa ho fa pale ya motho e mong pale ya motho ena e ko fang yena yo ke batla ho fa pale ya monna enwa me ke a tseba hore ha ko fa pale ena ha o no ile bala motho enwa yeo ke kopang ho qoqela ka ena ka jeno yeo ke kopang hore o tlo mo tsebe ka jeno ke wa ha Armstrong ke tla o fa lebitso la hae ka botlalo monna enwa o ile a ipolaya a le dilemo di 60 le metso e meraro monna wa Armstrong ke yena ya entseng FM wa bona maqhubuana a FM onana a ke yena a sibullutseng maqhubuana a FM onana au ke buang ka ona onana o mmametseng ka ona ke yena a ileng a sibulla maqhubu a FM monnenwa o ile a utlwiswa bohloko bophelong ba hae a hlajwa ka lerumo ka mokokotlong ke ba RCA company e waneng a itshepa a lwana le company ena ka dilemo le dilengwana mosadi a ba mo tloela hlo ya hae ya kare ha e sa tshwa yena ya entseng yona FM yena frequency ena e o keleng ho yona hona jwale yona eno kgonang ho mamela ka yona motho ono o shwele a sa fumana la ile sente a iswa dikhoto a matha dikhoto ka ntho ya hae eo yena a entseng a ba le kgatello engwe makatsang ya maikutlo ho fihlela bile a ipolaya ho fihlela bile a ipolaya a palama difleteng ho temo mwana a dula teng a itse a qetile a bula festera a ithahlela fatshe a shwa monna enwa hobane o ile a tshepa batho a thiki dikeleme ke dinokwa bona re sebedisa FM le kajeno la makajeno re sebedisa FM le kajeno ke hohle ho sebedisa FM ha ka thola la ile sent a tshepa batho a ska ithuta bona jwalo ka Phokojwe hore batho bana ba tla mo etsang a ska ithuta bona jwalo ka Phokojwe hore batho bana ba tla mo etsang amatha ile di litigation ka mora di litigation
ona ba tshepile batho bana a theke ba bolai ba hae ka mora dilemo a ba fellwa ke ntho engwe le engwe a palama mokato wa bo 13 apartment mo nga dula teng a itafela fatshe ha shwa le ka jeno frequency na ya FM e o re leng kare ho yona le bana ba hae le bonga ba fumane le hae lesent ke la tamruti maine o re na kwengwe le bophelong ba hao tswana le phokojyo o ithute mothena o ithute nantle ha ke so qetuna le mongwe ke batlang ho qoqela ka ena hape fela ke tlo lata maine jwale o ntsamaise morena moramaine dumela hle ho seng hona ngwaneso khotso ntate Motaung khotso mofokeng wa ka e motle ngwana chifi ntate Motaung ao maine nane o le boima ka jeno ne ke itse bekeng e fetileng ha maine ho boima bathong empa ka jeno lena dintho di nkile mothing ya o sele man phoka ntate Motaung o tekile dintho tse ngata amen mme Teboho moruti ha o monyolla amen eka ke motho wa nkileng vaslapa e kentsweng ka hara metsi a tjhesang ho thoba mo le bohloko tate ya thopothela pina ena ntate Motaung re tshwere taba e hlokolosi ya hle taba e hlokang hore re pote ka mona re pote ka mane re pote ka mona kakata phoka taba e leng kgolo ke ena ke kopang ke bue jalo ka monna hallelujah ke bue jalo ka monna ntate Motaung e sansane le hona jwale momamedi wa tshebeletso ya lesedi ke re jale ke tlo bua jalo ka monna le kape ke makgolo a robong 923 ha o solo go yona ntate Motaung 923 ha ba bebele ya ka ya momamedi di a tsamaelana buka ke ya pele epistolo ke ya pele ya Paulus wa Korinte 923 ntate Motaung ke yona re bala kgaolo ya 13 temana ke 11 o hlakile hantle jwang maine o ka studiong ko o jwetse ke ka studiong ka mona ntate Motaung tswela pele chapter 14 verse 11 e ba se bua mantswe yana ha ke ne ke le ngwana ke ne ke bua jalo ka ngwana ke ne ke hopola jalo ka ngwana ke ne ke lekanya jalo ka ngwana mohla ke fetohile monna ke lahlile tsa bongwana ntate Motaung Paulus wa pela mona obane ha o tloa o buile ka hore ngwana o na le tokelo ya dintho tse itseng obane o a hodiswa kakata wa re ngwana ntate Motaung ho ja ngwana o na le tokelo ya ho ja o na le tokelo ya ho hlapiswa o na le tokelo ya ho kukwa o na le tokelo ya ho bapadiswa o na le tokelo ya ho rekelwa dintho tsa ho bapala o na le tokelo ya ho rekelwa diaparo o na le tokelo tsohle tsa ngwana kakata Paulus re ha ke ne ke le ngwana ne ke nahana jwalo ka ngwana shapa maine ne ke lekanya jwalo ka ngwana ne ke hopola jwalo ka ngwana ha ka ta Paulus ka mothinya jwale ha ke hodile ke le monna ke shaba dintho jwalo ka monna ha ke se ke le monna ntate Motaung ke bua dintho jwalo ka monna Paulus wala wa tseba haholo bua ntate tabeng ena ya entitlement jalo ba tla tseba ha ne ke le ngwana ne ke hopola jwalo bua ntate
go jala ha ke sa le ngwana ba bo so na le mantswe a buang a kgotolotse ntate Motaung o jale ha ke se ke fetile monna ke lahlile ngwana taba ya hore bophelo go na le dintho tse ke leng entitled a ke tsebe tseo ke nang le tlhokego bophelo bo nkolota dintho tsena bophelo bo tshwanetse bo nketsetse ntho tsena ntate Motaung go thata ka ntle ka mona ka ntle ka mona go boima go hlokahala banna le basadi bahlankana le barwetsana ba ka ba behang tshepo ya bona go modimo go hlokahala banna le barwetsana ba ka ba reng re a e jala nthwena le ha e ka ya mathata le a e emela la yemela nthwena re tla mwana re tla polokana re tla tsewa ntate Motaung a ko bule megala momamedi ya ka re jetse o tseuwe ga kae o na le momamedi ya ka boa nnete ya re ke ile ka tseuwa ya re ga o kena koloi tlola ka thepa ya ntlo ka tseuwa ga ke joa matlole makoloi ka tseuwa empa ka jeno lena ga o ka wansheba ga ke tshwane le go fulumana ga maobane modimo o phamisitse gobane ke ile ka dumela gore modimo ke ena mane mafa ntate Motaung re ka la bula megala momamedi tla o jetsa o tseuwega kae o na le motlhaba ile la siwa ke monna o tla o jetsa nnete o tseuwega kae na le motlhaba ile la siwa ke mosadi o tla o jetsa gore na o tseuwega kae empane go bua nnete ka jeno lena ga ge tla sheba morao gore modimo ke a leboa o modimo a tsebang go gwesa motho thaba ya sitwang go ehlwa o modimo ya tsebang go nyolola motho ka ga lenina la ditau modimo o tseba o tsamaisa motho ka ga malakala ya mollo modimo ke utlwile etsa ya gago ya re le hanka tsela ka ga ba dinoka metsi a keke ya nkuka le hanka ka kena ka ga mollo nkeke ka tlhaboa ntate Motaung ke kopa le kere le mono ke le shebe hantle mona ga bua modimo a boleng wa Israele ntate Motaung nnete ke ena mollo o tla kena mpa o keke wa tlhaboa mollo o tla feta mpa o keke wa sha mollo o tla feta ntho e tsang re tšheke ena ko o dula ka mollong maine tsamaya ga o dula ka mollong o etsa phoso ga o itirela ga ke tsebe na ebe ke masebini sa mmino wa gospele se ka se latang pina ya kgale difelengereng bodibeng jwa magolong mo ke neng ke tibile ga se ke a timela je sonang kgopola ntate Motaung a se tswela pele fela sena ke se rata ka pelo ya ka yotlhe ntate Motaung se re empa go bua nnete ka se ya khoraseng nna ke ntse ke itilela ke mpa ke le ba ngaka ye reng e ka mphekola ntate Motaung o na le ngaka ye ka mphekolang ke bua nnete go na le ntate ye mongwe ya buang ka ga baebele lemsela ga e le tletse dikgapa di tswana ga e ke jobo so gore ke ganne o inehela ke jo dintho tsa ka di fedile ntate Motaung wa tseba na le nako ye o nema jobo a ile ba go jobo rwa ka modimo wa gago ga o kaeta oša jobo a re nkeke ka etsa go amen a sena mogolo a sena dikamele a sena dipudi a sena dinku a sena makgomo ntate Motaung di le siyo mpa modimo a dula le go tloga kgaolong ya pele ke kopa o shebe mono a tsamaya fitlha kgaolong ya 42 ya ba mo dintho di fetoga rona re lisa ke kgaolo tse pedi maine ke kgaolo tse tharo ke kgaolo tse 4 empa jobo yena o tsamaile dikgaolo tsena ka o fela ga tsona chapter 42 ke ga modimo a mmoseletsa a kokotile menyako ya gana o buleya a lile a tapile mpantshwana gana ka yona gore a tloe fatshenyana ga ke na tloa go na le ntho e modimo a ntshepisitseng yona ra ke na tsamaya ware ke a tsela ya ntshepisitseng gore wa tshepagana ntate Motaung o bua nnete ka garabebile o na le batho ba depression ileng ya ba atamela ka garabebile o na le batho bao maikutlo a tetetsaneng a ileng a ba atamela ye mongwe wa banna bao ke ba tsebang e le se monna fela empa e le moprofeta wa modimo a re ke re phake koloi ya Makgulong re tloelentse a egela moprofeta o na bua le modimo molomo le molomo moprofeta ntate Motaung modimo o na le nthwana batla go etsa o na sebedisa moprofeta gore a tsamaya a ise molaetsa o setšhaba kapa go morena o fapane moprofeta le moprista o bone
moprofeta ha hlaise mahlabelo mopristo moruti maina yo lesamona ntate Motaung a ko tshwara hanyane fela nya kakata moramaine tsama ntate Motaung re hlahlehile re tsamaye le yena Teboho a re thuse hore re kgone ho ikokotlela ntate Motaung monna ya ke buang ka yena bitso la hae ke Elia. yes Elia ntate Motaung letsatsi le leng dintho di ka ba tsa tsamaya ka moo ho photseng ka teng ho bua nnete e ne le monna yeo pelo ya hae ithatetseng ho Jehova. bua ntate hle Buka ya pele ntate Motaung ya Marena momamedi ha ka ya ho yona kgaolo ke 16 ho na le dintho tseo ke kopang re ke re di utlwolle momamedi hore moruti maina o re rutile leqhepe wa re tlohela Makgulong A Matala 317 ntate Motaung ha o ya ho yona ke ka morao ba ho timetswe baprofeta ba Bale timetswe baprofeta ba Bale monna le mong ya tshepile Modimo ya ba yena ya sala le Elia ba yena ne le moprofeta wa Modimo kakata temane ya pele kgaolo ya 16 ya Akabe o phethela Jezebele ka re bolela dishapo tsa hae re ngwanaka ntho yeo Elia e henseng ke skat o le malitse haholo hlaile o nkgoloko monna moruti maina o ya ka ntate Motaung o phethela motho wa hae Bibele ya phethela Jezebele tsohle tse entsweng ke Elia le tsohle tsa ka moo a bolaileng baprofeta bohle ba Bale ka teng ka lerumo temana ya bobedi Jezebele hema a romela lenqosa o Elia a re yo medimo e nkentse ka hore le ka hore ha ke sa etse ho sasa ha o le jwale ka ho phela ha hao jwalo ka ho entse ka ho phela ha e mong le e mong wa bona Elia ha bona ho le jwalo a tloha a ikela ho ipholosa aya Berseba wa Juda mme a siya mohlanka wa hae teng ha yena fetela pele felleng tsela ya tsatsi le leng le le leng a fihla dula tlasa sehlahla a ikopela ho ai Elia monna wa Modimo ya tsebang pelo ya Jehova o re Modimo ho lekane o ho Jehova nka moya wa ka jwale hobane ha ke fete bo ntate ka molemo ntate Motaung Jezebele o rometse lenqosa Jezebele ha sohle Jezebele ha so romele mabotho kakata romela manqosa jwale Elia yena o eta moruti maina ya mabona yena ntate Motaung ehlile o nka bohato hodima molaetsa ha o so be le phethahalo ya se boletsweng ke molaetsa fela wa etsa monna wa Modimo wa Bale monna e ile maema ka pela Akabe a theola mollo wa lehodimo mollo wa tjhesa baprofeta ba Bale ha tshwanetse a theole mollo hape a rapele Modimo ra theole mollo ke ena wa Balea ntate Motaung paleong ya hae ntho a batlang ke ena Modimo ha o ka nka moya wa ka o dula pela sehlahla hlahleng sena o re Modimo nka moya wa ka ntate Motaung o re ho lekane ntate Motaung ke bua ka monna ya nang le matla ya ileng a theola mollo wa lehodimo ntate Motaung a ka bala re Modimo theoha ka tsela eo ileng wa theoha ka yona empa monna enwa ya nang le matla ya buang le Modimo letsatsi le tjhabane le dikelang hore Modimo ho lekane ho lekane ho na le momamedi eo ke kopang ho mo kopa ha ke tsebe mametse nanao lena o le o kae re sale teng ho ka bua tshepo ho wena re santsane re le teng re ya kopa re le tshebeletso ya lesedi ska ba nka bophelo ba hao a ke re kope jo fa re tsamaise maine ke tla ntse ke mo lahlela jwalo monnenwa kakata
ntate Motaung ke re e ka nna ba hona le momamedi ya re mametseng hona jwale kakate yeo a sena bua jalo ka Elia re ha ke fete bontate ka molemo ha ke fete bafu ba ileng ka molemo Modimong hopole ntate Motaung Matala le khepela 887 hona le taba e ke kopang re tlotla e phamisa hona le momamedi ya titeditsweng hona jwale hona le momamedi ya llang hona jwale hona le momamedi ya bonang lefifi le hoja se fela se sebilaka mpromisetse tsela ho lefifi hape ho sebaka a bontsamaise morena ntate Motaung hona le momamedi ya tshonjwalo ya re dintho di senyehile di keketsa kgotsi di loka moruti maina ho thusang ho bua mamena ngwane fure ya kopa ka jeno lena ska ba bua jalo ka Elia ha itse modimo ka bophelo ba ka ntate Motaung re khaolo ya 16 o diketso temana ya 25 ke ho yona moruti wa ka khaolo ke a 16 ke are ba le mashuma mabedi a na le metsi supileng ka baka la nako ya ba molebedi wa tronko o tswa boroko ntate Motaung me ha nya kwa tronko e butswi phemola sabole ya hae a re o a ipolaya ka hore ba tlamilweng ba balehile empa Paulo sia mo beletsa ka lentswe le phameng a re o seke wa ipolaya hobane re sale mona kaofela hobane re sale mona kaofela ke ka momamedi Afrika Borwa Lesotho hohle mo re mametseng a le teng o phakaetse ke a dumela o tlisitse bohloko ke a dumela dintho di a sebetsa ka tsela yo no hopotse ka yona empa se ka ba ipolaya hle Paulo subolella molebedi wa tronko re ska ba nka sabole wa itiela hodima yona Sansa re teng re tla bua tshepo re tla rapela re tla o thusa momamedi ya ke tsebo re mametse o loka ska ba nka bophelo ba hao hona jwale ska ba nka bophelo ba hao sane ska ba etsa qeto ya nka bophelo ba hao modimo sansana le teng bakeng sa hao a ko eme hanyane a ko mamelle hanyane tsamatsama hanyane le ha ntsama butle ho lokile Paulo subolella molebedi wa tronko re sa le teng Salete, momamedi a ke tsebe na o kae o nepahetse o sena ka jeno tshwanne pelo ya hao a ko kene Facebook page ya rona a ko kene WhatsApp ya rona ntate Motaung o na le momamedi ya thusahala bona jwale le ntsola modimo a ke tsebe na le bua le mama o sa lokisitse tjhefu hona jwale o ngotse le ngolo ke bua le wena hona jwale ska ba ipolaya modimo sepetse ntho tse kgolo modimo sepetse ntho tse kgolo o keke wa tloha hona jwale o keke wa tsamaya lemong sa 2023 re cancela lefu ka lebitso la morena Jesu wa lokollwa ka lebitso la morena Jesu wa lokollwa tsamaise Jehova ho le fefe hape o sebaka moruti maine tswela pele ona le lefu le ketang ho cancela hona jwale ona le tsa bophelo ba mofu tse ketang ho hlakola hona jwale hobane momamedi o re ke etsa qeto ya hore ha ke nke bophelo ba ka haebenyaneng ke siuwe ka hara maemo ho na le modimo a nang le matla wa phamisa kodilo lena ka lutlwa ho na le momamedi ya reng ke utlwile moruti maine ho na le dintho tseo ke di tshepetsweng ho na le dintho tse lehodimo le mfuparisitseng sona ha o bolele nakong ya Maria ha difate di lahla makala sefate se shwele ha o bolele nakong ya Maria ntate Motaung ha difate botala ba botle bo ba siyo ho bolela methapo e shwele mamela hanyane begezela mamela hanyane ska ba ipolaya ho na le dintho tse modimo a o tshepetseng tsona ho na le dintho tse lehodimo o tshepetseng tsona ho a feteya mona ke nnete hona jwale wa lla empa thabo e tseleng ke nnete hona jwale bona dintho di sa sebetse empa neng re ko bolelle nyakamma ya hao e tseleng ke nnete mamati ha a bulehe hona jwale ho na le momamedi e ke tshwanetse mo bolella
ho na le matile ho le morena go ka bulela lona ha o ka mo tshepa o mo dumela o etsa sena ka etseng ntate Motaung ke a utlwa moyeng wa ka Kakata. o re ho na le momamedi hona jwale ya tlo kena re bolella ona ntse qeta a go kenehle official page ya rona momamedi ya re nna ne se ke ntse qeta ntate Motaung ka fana ka bopaki o senong o re bekeng e fetileng re bile le momamedi ya tswang Limpopo Mankweng ya ile na kena le nano la Makgulong Oh yes. a re ke bona hore nna Modimo nkwatetse ebile ke ntse qeto ya hore ke a tloha lefatsheng lena momamedi wa tshebeletso ya lesedi ha ke bue nnete o re re ile ra bua le yena re ile ra mo fumana o ntse a phela le kajeno Maine. Modimo ha nne a shwe ntate Motaung ha re a bua le yena fela empa lenano la Makgulong le buile le motswadi wa hae ya ile a phaka matla Modimo ka tsela e kgethehileng mme re bua seng hona le lenano la Makgulong tshebeletsong ya lesedi hore lenaneo lena le tlatsitswe ka matla lenaneo lena santsane le tlo pholosa meya e mengata ho na le bophelo bo santsane bo tlo budulellwa hodima momamedi wa tshebeletso ya lesedi ntate Motaung qetellong ya dintho momamedi ska ba wa tloha hona jwale o sa kgathalletse maemo Paulus bua mantswe yana a bolella molebedi wa tronkore ska ba ipolaya re santsane re le teng le bona bana ba hao ska ba tlohella dula ho bona ba ntse ba o hloka ka ho fetisisa ntate Motaung Modimo na le morero le sepheo le ka rona mme ha re ka rabala pesalema ya ho qetela e tla thusa momamedi ha o ka mathela leqhepeng la 486 re bala pesalema ya 50 momamedi re a qetella ha hona ya tla ho ipolaya lemong sena kapa selemo se tlang lefu le cancelletswe ha hona ba tla ya mabitleng ka lebitso la morena Jesu ntate Motaung ha o solo ho ya mashaba temana e le nngwe ya 15 leqhepe ke 486 pesalema ke ya 50 re o nto bitsa ho nna ka letsatsi la matswalo ke tla o namolela mme o tla nkgodisa ntate Motaung ke kopa momamedi a bitsa Modimo wele hetsa ho yena ntate Motaung ha o tsena pelo ya pesalema ya 90 le motsolemong pesalema ya 91 ha e tloha sere ya dutseng sephiring sa mookamedi ya phane o phomola moriting wa ya matla ohle empa ke rata qetellong temaneng ya 14 le 15 ere ka a beile lerato la hae ho nna ke tla mmoloka ke mmekgo boshianeng e phane momamedi Modimo tla o boloka a o bekgo boshianeng e phane ka hobane o tsebile lebitso la ka temana ya 15 ere o tla bitsa ho nna mme ke tla mo araba ke tla ba haufi le yena matswalong ke mo ntshe ona ke mo tlotlise ntate ka lebitso la morena Jesu Modimo wa rona re a leboha ore o cancetse lefu ona le ana le dintsing ka baka la kgatello ya maikutlo o phamotse Modimo wa ka lefu tsenene ya lona wa e roba ke ena momamedi re mo hlaisa ho wena mo tshireletse etsa hore a dule ho wena a o tshepe ka matsatsi ohle o phela hae lefu le cancelletswe ntate re a leboha ka lebitso la morena Jesu Kriste amen hai ntate Motaung mehala ke ena ntse kena Hai. bona mehala ntse kena ke a bona Nyathi Paballo ke a bona moruti a re ntate Motaung yena o ka Limpopo a re ka Limpopo hona jwale o polokwa le moleshi moshape re a leboga
ntate Matau nane lena le amamela ba ntse ba kena ba bangata ntate Matau bekeng e shweleng ntate Matau o ile wa etsa mosebetsi o moholo wa bua le monna ka Limpopo a ileng a re modimo ha morate hai modimo mo hloile ntate Matau modimo ha mmatle ntate Matau o ile wa mo letsetsa ntate Matau wa ba wa bua le mmae wa bua le mmae ntate Matau ka jeno o phahame moyeng o phahame maikutlong o ntsa phela le ka jeno wa phela le ka jeno ho nkile mohala le lenaneo le le haleluya Makgulong A Matala haeba momamedi a swetse nako ya naneo lena le a thusa a ko fapohele ho lona o tla utlwa bophelo ba hao bo tla fetoha ntate Matau re leboha modimo ka hore o ile a o sitsa ka hore o qale naneo lena dilemong tse ngata tse fetileng wa nna wa le kakatlela mme re leboha modimo ka bophelo ba hao amen o na le momamedi ya thusahetseng o na le malapa a phetseng amen ho na le bana ba ene ke bua kgonolofalo hodima hao ntate Matau jwalo ka mohlanka modimo le dilemong tseo leng ho tsona lefura la lehodimo le qhitsetse hodima hao mme lefura lena le se la fella ho wena e re ke bua hodima ditloholo tsa hao ditloholwana ditloholwana meloko le leloko e tlang ho tla e kgonolofalle ho ntata ona le nkgono ona ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen amen a re fe modimo sebaka e tse mosebetsi ntate Matau o mmamedi re fella mona ka jeno